Nyob zoo na, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa na, tij laug. Koj hais li koj ces kuv hais li no tij laug na. Rau qhov ntawm koj mas kuv tsis tawm tsam koj, tiam sis koj hais li koj no ces koj hais ntawm koj lub xub ntiag, koj hais koj tus kheej yog lawm thiab. Yeej yog li koj hais na. Ntawm uas npawg Zes Vaj mas nws hais, peb cov neeg no peb muaj pob ntseg na, peb yeej paub hais tias npawg Zes Vaj no mas nws yeej yog li nws hais os, cov niag neeg phem na. Ces tsis muaj tus twg sawv los hais na, ces tshuav nws tib leeg thiaj li pheej sawv los tawm tsam sawv los hais xwb na. Ho ua li koj hais, Zes Vaj hais mas yog lawm, yeej yog tiag tiag lawm. Tiam sis vim nws ib leeg xwb ne, ces thaum zoo na, ces ua li peb niag Siv Yis ntawd na, nej ho tsis sawv los pab hais, ces yog no lawm. Tam sim no es koj hais li ntawd, koj nyob li tias koj tseem ntshai thiab. Zes Vaj hais los yog, ho Siv Yis hais los tseem yog thiab. Hais li qhov mas kuv saib nyob li tias ntawm koj, ces koj twb tais tw thiab ne. Ntawm koj hais uas mus saum uas koj lub xub ntiag koj tus kheej mas yog, hais ntawm mus ntawm tus phooj ywg Zes Vaj los yeej yog lawm os. Tiam sis ntawm peb tus Siv Yis no na, niag dag xwb na. Koj twb yog ib tug neeb ne tij laug. Ho ntawm nws Siv Yis no na, kev neeb nws ho tsis muab coj los nthuav qhia sawv daws, nws dag xwb ne. Yog li ces ntawm uas tawm tsam koj tij laug mas yeej yuav tsis tawm os, tiam sis mas nug koj ib los hais tias koj pab teb, koj pab teb, teb li uas saum txoj kab li kev cai ua neeb na, tham li uas peb tus niag neeg npab ntawd puas yog mas? Nej twb paub ua neeb thiab ne, puas pom ib tug neeb es yog yuav mus ua teb chaws, nws tso tau, nws mus cawm tau tej neeg tuag ciaj, tseem yuav coj rov qab los rau uas ua li txiv Nais Phoo thiab Vaj Kaub, Ntxoov Zuag, yuav coj tau los rau ntawm peb lub neej uas nyob rau saum yaj no thiab no puas muaj mas tij laug? Puas muaj li cov ntawd hais mas? Nej puas ntseeg tau tias ib hnub twg txiv Nais Phoo lawv yuav rov los nplawg ntia ua ib kab kab uas los ib tsheej kev no mas? Qhov no ntshe yuav tsis muaj tij laug lawm. Koj twb yog neeb thiab na, tsis yog kuv cem koj. Tiam sis ntawm peb tus ntawd na lawv hais tias lawv tsa tau cov neeg tuag ciaj no. Tiam sis hnub uas niag Siv Yis niam tuag niag Siv Yis quaj cuag li ntawd no yog, ho yog ua cas thiab mas? Yog uas cov neeg tuag es tseem cawm tau rov los li ntawd no. Siv Yis niam tuag kuj nrov, thaum uas nws tuag tu siav ntawd kuj ua kiag khawv koob rau kom nws sawv los xwb los as. Tsis tas uas yuav ua dab ua qhua li na. Es nws tseem ho muab ua dab ua qhua tas thiab. Nws kuj phob xuam uas tuav xuam npaum li cas nyiaj txiag. Tseem tau kwv tij neej tsa tuaj nrog ua lub ntees ntawd, coj mus khawb qhov faus dua hauv av thiab ne. Yog ua cas nws ho tseem pheej hais tias yog nws muaj teb chaws, nws muaj nyiaj muaj kub ntau no tiam sis nws ho siv nyiaj Amelikas thiab xwb. Puas yog mas? Nws siv nyiaj dollar xwb ne. Nws mus yuav zaub, yuav nqaij yuav mov, nws mus tab laj nws siv nyiaj Amelikas xwb ne, siv nyiaj dollar xwb ne. Es ua li qhov no nws lub teb chaws cov nyiaj ho zoo li cas thiab mas? Yog nws yam nyiaj zoo li cas no nws kuj muaj nws ib yam uas tab laj thiab lauj. Muaj qhob noom muaj fawm, Nws muaj nws tshav uas nyab hoom thiab, nws muaj nws tsheb au tau thiab na. Yog li ntawd, ua cas Siv Yis ho niaj hnub mus qhov twg los nws kuj caij uas cov au tau Amelikas ua thiab xwb, nws kuj taug kev yam Amelikas ua thiab xwb, puas yog mas? Nws sim taws faim fab Amelikas thiab xwb, puas yog mas? Nws tej tsheb sim sam cov roj ntsuam uas yog raj ib sag Amelikas thiab xwb, nws siv nyiaj dollar thiab xwb, puas yog li ntawd na? Es nej cov neeb ne, nej puas pom tau hais tias yog muaj ib tug neeb nws muaj nws ib lub teb chaws no mas, es nws niam tuag no nws niam ho mus rau txoj kev twg lawm thiab? Nws niam tuag puas hnub uas tuag ntawd los rau zaum no es nws quaj caw vos nws quaj npaum li ntawd ne. Zaum no nws niam tuag no, ua li qhov no nws muaj ib pluag noj no nws hu nws niam no, nws tsuas yog haib lais thiab uas hlawv xyab hlawv hu nws niam los noj xwb los yog nws mus tos tau los zaum tsaws ib sab noj mas. Tij laug, niam dag xwb, koj kuj yog neeb tiam sis yog hais li koj no mas koj thiaj li yog txiv neeb tiag tiag os, koj thiaj ua ncaj ncees raws kev neeb xwb ho peb niag ntawd, peb niag ntawd mas nws tsis yog tham mus, nws tsis yog tham li koj hais na. Lawv hais mas lawv tseem tshaj ua cov duab tawj uas cov nais maum uas kho mob thiab os. Ho hais txog ib tug neeg es nej hais tias yog Siv Yis, Siv Yis mus tos tau cov tuag los es niam txawj plis, Siv Yis ua tau sawv daws txawj plis. Qab ntuj khwb no tsis muaj ib yam dab tsi txawj plis li os. Tej kab tej ntsaum tej yog nws nyuam qhuav daug hauv lub qe los nws, thaum nws ua, nws yuav tiav, nws loj yuav tiav tus kab qhov ces nws plis txheej tawv uas ntawd es nws yuav tuaj ti xwb na. Ho dhau qhov nws tuaj ti lawm nws yeej tsis plis lawm os. Nws yeej paub tuag ib yam li uas leej tib neeg thiab. Puas yog mas tij laug? Li ntawd lauj. Tej niag kab kooj los ua li tej nab tej nws kuj txawj plis tiam sis qhov ntawd yog thaum ib tug nab no na, no ces ib xyoos nws plis ib zaug, ces nws kuj ib yam li uas ib tug tib neeg uas yog nws hloov khaub ncaws xwb os. Ho ib tug nab no mas nws ciaj li uas 3 xyoos mus rau 5 xyoos 7 xyoo mas nws yeej tuag ib yam li uas peb sawv daws thiab ne. Ho txhais txog ntawm peb ib tug neeg no mas nws twb txawj plis thiab ne. Cov me nyuam tub uas nws yuav nto hluas ntawd nws plis suab kuj yog plis. Ces ib tug tib neeg no na, thaum nws tiav nws nto plaws hluas ntawd ces yog ib tug hluas nkauj los nws tej chaw mos tuaj plaub. Ib tug txiv neej mas tuaj hwj txwv tuaj qhov tso tuaj plaub qhov ntswg. Ua li ntawd ces thaum ntawd yog piv li tias yog ib tug kab tus noog ces thaum ntawd plis thiab xwb os. Ho dhau qhov plis ntawd nws kuj yog nyob laus laus ces nws kuj tuag thiab ne. Kuv xav tias tsis paub peb tus niam tsov tom hwj txwv ntawd, cov ntawd yog neeg npab lauj. Cov ntawd yog neeg npab xwb na. Ces tsis paub hais tias cov niag uas npab ntawd lawv puas muaj tub nyab, nws puas muaj kwv tij, nws puas muaj xeeb leej xeeb ntxwv, kwv tij mus saum lub xeem, kwv tij niam txiv yug, es nws rhuav plhu npaum li ntawd, nws kwv nws tij tsis txaj muag los, tsis poob plhu los? Twb tsim nyog hais tias nej cov Hmoob Amelikas nej yuav tsum sawv los hais os. Muaj li hais mas, tsis muaj tsis txhob lam dag li ntawd mas. Ho ntawm uas koj tij laug los kuv hais tias nej tsis txhob hais li ne, nej hais tias nws Siv Yis hais los yog thiab no. Ua raws li peb cov uas nyob ntuj qub qab no peb ntsia mas nws yeej tsis yog hais tiag os. Txiv neeb na, hais txog txiv neeb txiv yaig peb teb chaws no kuj muaj es peb niam peb txiv, peb kwv peb tij kuj muaj cov neeg uas sawv neeb es na, nws coob li coob na, nws tsis yog li ntawd os. Ho ntawm uas Zes Vaj mas Zes Vaj hais yog na. Zes Vaj hais yog. Tos cas peb ho tsis tawm tsam Zes Vaj mas, Zes Vaj hais dab tsi twb yog. Raws li kuv lub qhov ntsej no kuv hnov kuv pom kuv saib uas Zes Vaj cov video txhua txhua hnub mas Zes Vaj hais dab tsi twb yog. Tiam sis txhais tau hais tias peb niag dab vwm ntawd na lawv muab phooj ywg Zes Vaj ntawd daim duab coj los dai hlawv rau ntawd ces kuv hais li no na, tsis ntshai na. Piv li tias nws dag npaum li ntawd tiam sis mas nws muab Zes Vaj tus duab hlawv rau ntawd ces twb txhais tau hais tias yog uas Zes Vaj yog tus uas muab nws lub niag thaj ntawd hlawv pov tseg no na. Ho tej sab tej ntawd ntawd ces nws mus saum ntuj na, saum ntuj nws kuj muaj uas tsoom fwv os, saum ntuj yeej muaj nom muaj tswv na. Cov ntaub ntawv, cov sab ntawv uas hlawv ntawd mas ib yam nkaus li tias ib tsab ntawv uas foob neeg xwb no na. Coj mus txog na, Ntxwg Nyoog lawv yuav muab coj los tshawb fawb na, Zes Vaj tsis txhaum na, Zes Vaj yeej yuav tsis ua cas no. Ces cov uas ntaub ntawv ntawd, cov niag sab ntawv ntawd nws yuav rov qab los muab peb tus niag tsov tom laus, peb niag npab niag vwm niag Siv Yis npab vwm ntawd coj mus rau txim xwb na. Ho kuv ntseeg tau hais tias saum ntuj nws yeej muaj nom muaj tswv na, lawv yeej yuav tsis ua li cas rau Zes Vaj no. Muab xam los txog mas ntawm Zes Vaj mas muab yog tus twg txawj mloog mas Zes Vaj yog ib tug neeg ncaj os. Zes Vaj yog ib tug neeg hais tau tej lus uas ntau tus hais tsis tau na. Zes Vaj yog ib tug neeg ncaj ncees na. Ib tsoom mloog sawv daws na, thov kom nej sawv daws nrog kuv foom rau kom uas cov sab ntawv ntawd nws yeej yuav tsis ua li cas rau uas phooj ywg Zes Vaj na. Ces tej sab tej ntawv ntawd yuav rov los sau tus twg hlawv tus ntawd lav na. Nyuj ua nyuj thauj, nees ua nees ris na. Tus twg hlawv tus ntawd lav na. Leej twg yog tus hlawv ces Ntxwg Nyoog los cab tus ntawd na. Zes Vaj tsis txhaum na. Coj tus cwj pwm li uas Zes Vaj ntawd mas thiaj li yog ib tug neeg ncaj ncees os. Raws li peb cov neeg hais tau tau lus no mas yog hais tias peb mloog nws tsis yog ces peb yeej cem Zes Vaj ntev los lawm os. Tiam sis tau ua li cas peb saib Zes Vaj cov video txhua txhua lub sij hawm txhua txhua hnub na. Peb cov neeg ntse mas peb yeej tsis tawm tsam Zes Vaj os. Zes Vaj hais Zes Vaj tej lus mas yeej yog lus tseem ceeb xwb na. Muaj ntau tus ua nom ua tswv twb tseem hais tsis tau tej lus li Zes Vaj os. Ces kuv kuj hais li ntawd xwb na, es thov foom ib lo lus zoo rau tus phooj ywg Zes Vaj hais tias yeej yuav tsis ua li cas rau koj no na phooj ywg na. Ho hais rau cov niag kwv tij uas peb tus niag dev laus ntawd cov niag kwv tij uas nyob rau Alaska na, yog nej yog kwv yog tij, nej paub txaj muag, nej paub poob plhu, nej paub ntshaw lub koob zoo no ces nej yuav tsum tawm los hais peb tus txiv dev laus ntawd na. Ua li ntawd mas peb txawm nyob ntuj qub qab los peb tsis nrog nej pom zoo no. Tseem ua ntxiv ntau mas peb cem cov niag ntse xwb na. Hais li ntawd rau nej os. Tom ntej no tseem yuav ntsib nej na. Sawv daws nyob zoo na.